Tiga, dua, satu. Hai selamat datang ke channel aku baka ke sekali tu. So dalam video kali tu aku akan berkongsi kita tiga jenis barang ke patut kena dua, satu. Hai selamat datang kita ke baru. Hi. So, thank you udah laba udah nekan uh, video tu, udah klik video tu. And yeah, video aku sekali tu aku kak berkongsi kita uh, tiga jenis barang ke patut kita basic untuk jadi YouTuber pemula baka aku. Nak kisahlah kita jadi YouTuber ya uh, filmmaker ke ataupun rasa filem ke ataupun berjakuk bagi tau. So, tiga benda tu penting. Kita akan nemu nama barangnya, kita akan pedak video tu sampai habis and anda jangan lupa untuk like dan share and subscribe channel tu. Ha. Barang pertama yang kita harus bisa adalah tripod, okey? Tripod tu penting untuk nama sebab untuk mungkin handphone ataupun kamera kita buat lebih stabil. Bahkan aku dah tahu bisa guna tripod and stabilizer handphone lah, okey? Lagi aku tunjukkan jenis-jenis tripod yang aku bisa and nama kan aku dia tahu. Okey. Tripod tu penting mai kita shooting berluar ataupun shooting ke direk bakal aku, aku shooting ke direk lah. Aku nak ada kru. So aku perlukan tripod awak ke lebih mereka kerjasama dengan aku lah. Laban ada cameraman ataupun siapa-siapa. Okey. Nanti nak ada tripod kita akan rigau-rigau ngigak dinding dunia dia ke telefon ataupun kamera. So yang nak tu berapa stabil lah. Okey. So dia tahu aku bisa tripod nama model lama. So yeah. Aku akan ke gambar-gambar. Barang kedua yang kita perlu bisa ianya bagi aku adalah bagi aku lah yang penting lah ianya mic. Mic tu nak sedia nama brand apa? Aku dia tu bisa ngena mic Ari Boya atau clip mic lah. Mic tu main. Dia aku bisa Boya M11. Tu. Ah, mesti bulu-bulu betul lah. Okey. Apa dah? Ah. So mic tu penting untuk kita ngerakam suara lah, laban. Apabila kualiti video kita namanya asal bisi mic. So viewer boleh nemu nama untuk disampaikan kita. Tapi sebenarnya untuk sampai kita nya ada cara kita menyampai lah. Itu penting laban. Mai kita shooting belu ataupun shooting bakal aku dia tu, kita perlukan audio ataupun suara yang lebih jelas ngagi viewer kita awak sedang nemu faham nama OTK sampai kita awak pendengar bagi kita jelas masuk sepiak anang keluar sepiak, okey? Ingat. And yeah. Barang ketika kita perlu bisiknya ndak lain dah bukai, tak bukan kita perlu bisik kamera atau okey, barang ketiga yang kita perlu bisik ialah nama. Kita nemu? Okey, nemu. Nemu kan? So barang yang perlu kita bisik ialah handphone ataupun kamera. Handphone mesti ke bisik kamera lah, okey? Kamera maksudku kamera bahkan Nikon, Sony and Canon, okey? Nyak kamera untuk handphone. Handphone tu bisik asal bisik kamera kena kita selfie ataupun ngerakam video. Kita tahu ngena handphone je lah untuk ngerakam video yang sebagai pemula, yang pemula bakal aku. So aku pun ngena handphone aja. Okey. So cuma aku pada kita bakal mana-mana mimit kan yang pu kualiti lah aku pasang lighting lah. Lighting. Lighting untuk lighting aku akan madah kena cara setup lighting ngau betul untuk ngerakam video. Bakal ketok, bakal aku berjakuk-berjakuk ngau ketok lah. Kengam lah awak. Bakal lebih proportional ke kan. So ni aja dari aku, aku ngarap kita enjoy video aku sekali tu. Walaupun simple, aku pemula. Ya, ketuklah video mula-mula sekitar ke jadi YouTuber. Okay. And thank you lah bagi kita udah klik video tu and anda ingat nulung subscribe, mimi atau mana, nulung share, kini like, okay? And thank you. Kita pun boleh ada buat page Iban Terror, buat Facebook, okay, page Facebook lah, dia page lama. Okay nya aja ari aku, aku Alistair and thank you laban udah klik video tu. Aku ngarap kita enjoy video kita walaupun iya agak agak serabut mimit lah. Laban tu secara spontan aku bisi point cuma aku point kena kekadang enda guna ga. And thank you nya aja ari aku. Aku Alistair Pemba.